Բարեւ ձեզ, բարեկամներ։ Այս է այն օրը, զոր Տէրն ստեղծեց։ Պիտի ցնծանք եւ ուրախ ըլլանք այսօրուան մէջ։ Այսօր վերջին օրերնիս է եւ, այո, քիչ վերջը պիտի նստինք օթոն եւ պիտի քշենք դէպի Վիրջինիայի նահանգը։ Մի քանի ժամ հոն պիտի անցնենք, վերջն ալ պիտի երթանք Թենեսի նահանգը եւ հոն է մեր օդակայանը, որպէսզի դէպի տուն երթանք։ Եւ հոս Նորթ Քարոլայնա անչափ գեղեցիկ է լեռները, որ ըսի որ անպայման լեռներուն հոս պէտք է որ բան մը ընեմ, որպէսզի տեսնէք այս գեղեցիկ լեռները, որ Տէրը ստեղծեր է։ Այո, գիտեմ որ շատերդ կ'ապրիք լեռներու երկիր։ Հայաստան երբ որ կ'երթամ, Արարատ լեռը ինծի անչափ ուրախութիւն է։ Վերջը Լիբանանի լեռները, որ կ'երթայինք մինչեւ Սիդըրս, մինչեւ այդ ըրզի ծառերուն տեղը եւ ամէն կողմ լեռները շատ ուրախութիւն կը պատճառեն ինծի։ Այո, Քալիֆորնիա երբ որ կ'երթամ, հոն լեռները շատ գեղեցիկ են։ Բայց ես կ'ապրիմ Լուիզիանա, so ինծի համար երբ որ Տէրը ինծի լեռներ կը բերէ, լեռներու տեղեր կը բերէ, շատ կ'ուրախանամ եւ փառք կու տամ Տէրոջը, քանի որ Տէրն է, որ մեր քայլերը կ'առաջնորդէ։ Այո, երկու օր առաջ չգիտցանք, որ ուր պիտի երթանք։ Թերիին հետ եկեր էինք ընտանիքով միասին դէպի Վիրջինիա, որպէսզի իր եղբայրը Թիմոթին Տէրոջը յանձնենք, լման հոն թաղուի ինքը։ Եւ վերջը, երբ որ ձգեցինք հոն, մեր ընտանիքը ետ Լուիզիանա գնաց եւ մենք ունէինք երկու օր, երեք օր, որ տեղ մը անցնենք, Թերիին հետ ըսինք, որ Նորթ Քարոլայնա երթանք, քանի որ ասչափ մօտ ենք եւ Նորթ Քարոլայնա հայրս շատ ժողովներ ունեցեր էր։ Եւ թէ Սաութ Քարոլայնա, թէ Նորթ Քարոլայնա, եւ իրեն հետ եկեր էինք տարիներ, ճամբորդեր ենք իրեն հետ, եւ ըսինք, որ երթանք հոն։ Երբ որ սկսանք քշել, մէկ, 1.5 ժամ հեռու տեղ մըն ենք հիմա, որ շատ զարմանալիօրէն եղբայրը հեռաձայնով իրեն ըսաւ, որ ասինչ, ասինչ տեղը գացէք, շատ ես կը սիրեմ այդ տեղը։ Եւ երբ որ այս տեղը եկանք եւ այս լեռները, այո, գիշերը չտեսանք այս լեռները, բայց յաջորդ առաւօտ, երբ որ պատուհանէն նայեցայ եւ այս գեղեցիկ լեռները, ըսի՝ «Տէր, դուն ինչպէս մեզ հոս բերիր, տեղ մը, որ ինծի ուրախութիւն կը պատճառէ»։ Եւ այո, երբ որ ես պզտիկ էի եւ միշտ հօրս քարոզներուն մէջ կը լսէի, որ ինքը Բիլի Գրահամին հետ ծանօթացեր էր եւ երկուքն ալ աւետարանիչներ եղան իրենց կեանքերուն մէջ, եւ հիմա թէ Բիլի Գրահամը երկինքն է եւ թէ հայրս երկինքն է, բայց միշտ կ'ըսէր, որ իրեն ծանօթացայ, երբ որ իր աղջիկին հարսնիքը պիտի ըլլար Զուիցերիայի մէջ եւ հայ ընտանիքի մէջ, քանի որ իրենց առաջին աղջիկը՝ Ճիճին, որ ես եկայ զինք տեսնելու, հայու մը հետ ամուսնացաւ եւ Տէրը իրենց տուաւ եօթը զաւակներ։ Բայց հայրս հոն ծանօթացաւ իրենց եւ այն ատեն Ճիճին 17 տարեկան էր։ Հիմա Ճիճին 80 տարեկան եղեր էր։ Ուրեմն ես տարիներու ընթացքին միշտ կ'ըսէի, որ երկուքս ալ աւետարանիչներու զաւակներ ենք, աղջիկներ ենք։ Տէրը, կ'ուզեմ, որ իրեն ծանօթանամ, Տէր, կ'ուզեմ, որ ինծի առիթ մը տաս, որ զինքը տեսնեմ։ Եւ երբ որ գացի, եւ երբ որ գացի հոն, այդ տեղը, որ իր հօրը միսիոնարութիւնն է, ինծի ըսին, որ «Օ, Ճիճին միշտ հոս չի գար, նօ, այսօր չենք խորհիր, որ չենք ալ գիտեր, որ եթէ ինքը նահանգին մէջն է, երբեմն կը ճամբորդէ», այսպէս ինծի ըսին։ Բայց ես ըսի, որ «Տէր, դուն զիս հոս բերիր, գիտեմ, որ նպատակ մը ունիս»։ Եւ երբ որ Միս Բարբարա անունով տիկին մը ծանօթացայ, մեծ տարիքով, ըսաւ. «Գիտես, ես իր թիւը ունիմ, ես իրեն լուր կու տամ, որ դուն եկեր ես, անունդ ի՞նչ է»։ Առաւ, խորհեցաւ, որ իրեն թեքսթ պիտի ղրկէ։ Եւ ես գացի, նստայ, այո, Հռութին պարտէզը, աղօթքի պարտէզը, Հռութը Բիլի Գրահամին տիկինն է։ Երբ որ գացի այդ պարտէզին մէջ եւ հոնտեղէն ալ փոսթ տուի, Տէրը ինծի տուեր էր բան մը Տէրոջը խօսքէն, երբ որ խօսեցայ, դեռ չէի գիտեր, որ իրեն պիտի ծանօթանամ կամ պիտի չծանօթանամ։ Երբ որ ետ եկայ, գրեթէ 1 ժամ վերջը, եւ այդ Բարբարային օֆիսը գացի, թելեֆոնը ձեռքը ինծի նայեցաւ, ըսաւ. «Ի՞նչ էր անունդ»։ Օ, նորէն ըսէ ինծի քու անունդ, տեսայ, որ բան մը չէ ըրած։ Միայն գացեր է իր օֆիսը նստեր է, ուրիշ բաներով զբաղուեր է, եւ ես կը խորհիմ, որ ինքը արագ մը Ճիճիին լուր տուաւ, որ ես հոն եմ։ Օքէյ, ըսի, նստայ հոն, մէկ-մէկ գրեց, նորէն գրեց, նորէն շտկեց, բաներ ըրաւ, կ'ըսեմ, որ միտքէս ղրկէ, ղրկենք թեքսթը, թող երթայ։ Սո վերջը ինծի նայեցաւ, ըսաւ. «Ո՞րչափ ատեն հոս պիտի կենաս դուն»։ Ըսի. «Չեմ գիտեր, կէս ժամ ալ կը սպասեմ։ Եւ եթէ պէտք է, ըսի, վաղը նորէն կու գամ։ Միայն կ'ուզեմ Ճիճին տեսնել»։ Okay, ըսաւ, դուրս ելայ, տեսայ որ հոն շատ գեղեցիկ սենեակը, նկարներով, Պիլի Կրահամին կեանքը, անշափ օրհնութիւն էր Պիլի Կրահամ աշխարհի մէջ։ Շատեր իրենց սիրտերը Տէրոջը տուին իրեն միջոցաւ։ Եւ գիտեմ որ հիմա երկինքը ինքն ալ իր վարձքը, հայրս ալ իր վարձքը, երկուքն ալ Տէրոջը ծառաներ էին եւ Տէրոջը ներկայութեան մէջ մտան։ Եւ երբ որ ես հոն ժամանակ անցուցի, եւ վիտէօ մը կար, որ Պիլի Կրահամը կը խօսէր, որ նստայ հոն հանդարտութեան մէջ, ըսի. «Տէր, դուն զիս հոս բերիր, դուն մեր քայլերը կ'առաջնորդես»։ Սաղմոս 37:23 կ'ըսէ. «Մեր քայլերը կ'առաջնորդէ Տէրը»։ 37:23 Սաղմոս։ Եւ երբ որ հոն նստեր էի, ըսի. «Տէր, դուն գիտես սրտիս փափաքը, դուն գիտես որ ես մինչեւ հոս եկայ, բայց դուն բերիր մեզի։ Չէի գիտեր որ ես ասչափ մօտ եմ այս տեղին»։ Եւ հոն նստելէս վերջ, ելայ ոտքի, պայուսակներս հաւաքեցի, Սուրբ Գիրքս, եւ ըսի որ ալ երթամ։ Իջայ վար, եւ երբ որ ես թաքսին պիտի առնէի, անանկ տեղ մը ինծի ձգեր էր որ թաքսին շատ մօտ էր իրենց բուն դուրսի դուռին հոն։ Հոն ալ պզտիկ տունի պէս տեղ մը կար եւ պահակ մը, մէկ պահակ մը։ Ըսի պիտի քալեմ հոն, քանի որ աղուոր գեղեցիկ օդ է, պիտի քալեմ, աղօթքով պիտի քալեմ։ Գացի, սկսաւ անձրեւել, ըսի երթամ ներսը նստիմ։ Երբ որ ներսը մտայ, պահակը եկաւ, ըսաւ որ գացիր, տեսար, ըսի չէ, հոս չէր ճիճին, բայց that's okay, կրնամ, ըսի, հոս թաքսիին սպասել, գրեթէ 15 վայրկեանէն պիտի գայ։ Օ, անշուշտ, ըսաւ, հոս նստիր։ Հազիւ նստայ, մէկէն պահակը վազելով ետ եկաւ։ Ըսաւ որ ճիշդ հիմա ճիճին պահակին քովէն, դուռէն անցաւ եւ ինծի ըսաւ որ, ըսաւ, քեզի ըսեմ որ գնա այդ միւս տեղը, որ ինծի ըսեր էին որ հոն չես կրնար երթալ, քանի որ քոնֆերանս կայ հոն տեղը։ Սթիքըրս հանեց, վրաս նշան մը կար որ ես միայն այցելող եմ, անի հանեց, ինծի ուրիշ անուն բան մը տուաւ, սթիքըր մը տուաւ եւ ըսաւ քեզի հիմա շաթըլը պիտի տանի քեզի հոն։ Ամէն բան Տէրը կարգադրեց։ Եկաւ մարդը մեծ պասով ինծի առաւ եւ գրեթէ 10 վայրկեան կամ գոնէ 8 վայրկեան քշեցինք եւ մինչեւ այդ տեղը գացինք։ Երբ որ հոն գացի, տիկինին կ'ըսեմ որ ես Ջազմինն եմ, եկեր եմ, ըսի, ճիճին պիտի տեսնեմ, մարդ մը եկաւ, այո, ըսաւ, գիտէ ինքը։ Ինքը ըսաւ հիմա ներսը, աս մեր քոնֆերանսին պիտի խօսի, 20-25 վայրկեան դուն ժամանակ ունի՞ս սպասելու։ Այո, ըսի, կը սպասեմ, բայց կրնա՞մ ներս մտնել, իրեն մտիկ ընել։ Օ, ըսաւ, գիտես, քոնֆերանս բան մը ըսաւ, ըսի որ նայիր։ Ես, ըսի, դեղին սթիքըրը ունիմ։ Կ'ուզեմ որ ներս մտնեմ։ Okay, ըսաւ, եկուր, ետեւէն ինծի ներս մտցուց։ Ուրախութիւնս որ մտիկ ըրի 20-25 վայրկեան իրեն, երբ որ կը խօսէր եւ իր մասը կը պատմէր, ինչ զգացումներ ունէր իբր աւետարանիչի մը աղջիկը, եւ ամէն անգամ որ կը ձգէր հայրը, 2 ամիս, 3 ամիս պիտի չի տեսնէին իրեն։ Եւ ես ալ նոյն վիճակները, երբ որ պզտիկ էինք, կը յիշեմ, օդակայան կ'երթայինք, բոլորս կու լայինք եւ վերջը տուն կու գայինք։ Վերջն ալ տէտին պիտի գար, բոլորս օդակայան կ'երթայինք ուրախութիւնով, որ տէտին տուն պիտի գայ, եւ անգամ մը եւս ուրախութիւնով կ'երթայինք օդակայան։ Եւ անոր համար անչափ զգացի, որ շատ բաներ նոյն բաներէն անցեր էինք, վիճակներէն։ Եւ վերջը մարդոց հետ տեսնուեցայ, վերջը ուզեց որ ինծի հետ զատ տեղ մը նստինք միասին։ Երբ որ նստանք հոն, երբ որ ըսի իրեն որ գիտես, ես ով եմ, եւ գիտէր, ըսաւ Լիբանանէն չէ՞, ըսաւ, այո, ըսի, հայրս Լիբանանէն, Երուսաղէմ մեծցաւ ինքը։ Այո, եւ երբ որ խօսեցանք իրարու հետ, զգացի որ շատ վիճակներէ անցեր է կեանքի մէջ, Տէրը ղրկեց ինծի որ քաջալերեմ իրեն։ Ըսի, գիտես, ճիճի, ձեռքդ տուր, տուաւ ձեռքը ինծի եւ աղօթեցի իրեն համար։ Երբ որ աղօթքս վերջացուցի, ինծի սկսաւ ըսել բաներ, որ վիճակներ, որ մէջէն հիմա կ'անցնի, եւ գիտեմ որ դժուար կեանք ունեցեր է, գիտեմ որ շատեր իրեն մասին գիտեն, քանի որ շատ անգամ լուրերուն մէջն էր եւ դժուար վիճակներ է, իբր աւետարանիչի մը աղջիկը, եւ իրենք ալ հինգ զաւակներ են, մենք ալ հինգ զաւակներ էինք, եւ գիտեմ որ շատ նեղութիւններ է հայրս եւ իրեն հայրն ալ նոյն ատեն։ Եւ երբ որ իրեն աղօթքէս վերջը ոտքի ելանք, փաթթուեցաւ ինծի, ըսի որ ես հիմա պիտի երթամ, թաքսին պիտի կանչեմ։ Ըսաւ, ես քեզի քշեմ, ըսի, չէ, պիտի գայ թաքսին, ես կը քալեմ կամ գէյթը կ'երթամ, Ըսաւ, ես ունիմ կէս ժամ, քանի որ նորէն պիտի խօսէր, ըսի, that's okay, գիտէի որ յոգնած է արդէն, եւ վերջը դուրս ելայ եւ իմ թաքսիս մինչեւ հոն եկաւ, զիս pick up ըրաւ։ Մեր քայլերը Տէրը կ'առաջնորդէ։ Եւ գիտենք որ մենք հովիւին կը պատկանինք, կ'ըսէ, Տէրը իմ հովիւս է, ես բանի մը կարօտութիւն պիտի չունենամ, զիս խոտաւէտ արօտներու մէջ կը պառկեցնէ, հանդարտ ջուրերու քով ինծի կ'առաջնորդէ։ Տէրն է որ մեզ կ'առաջնորդէ։ Եւ ես, երբ որ այս առտու Եսայիայի մէջ կը կարդայի, 7-րդ գլուխ 14-րդ համարը, որ կ'ըսէ որ պիտի կոյսը յղանայ եւ զաւակ մը պիտի ունենայ եւ փրկիչ մը պիտի ունենայ, զաւակ մը պիտի ունենայ, որուն անունը պիտի կոչուի Էմմանուէլ։ Էմմանուէլ, որ ըսել է Աստուած մեզի հետ։ Երբ որ մենք Տէրոջը կը պատկանինք, երբ որ ամէն անգամ այդ խաչը կու տամ, պզտիկ խաչը մէկուն կու տամ եւ կ'ըսեմ որ գիտես, վասնզի Աստուած քեզ որչափ սիրեց, տուաւ իր որդին քեզի համար։ Եթէ դուն հաւատաս, դուն հաւատաս, քեզի պիտի տայ յաւիտենական կեանք։ Եւ այս Աստուածը մեզի հետ է, այս Աստուածը մեզ անունով գիտէ, մեր սրտին փափաքները գիտէ։ Այս փափաքը ես տարիներ էր որ սրտիս մէջ ունեցեր էի։ Տէր Յիսուս, կ'ըսէի, օր մը Ճիճին ծանօթանամ, օր մը ծանօթանամ Պիլի Կրահամին աղջիկին։ Եւ Տէրը այնպէս ըրաւ որ այո, դիւրին չեղաւ, դիւրին չէր հոն տեղը, եւ Միս Պարպարան ալ հեչ ինծի լուր չտուաւ որ թելեֆոնիս վրան, որ գիտես, Ճիճին եկաւ, գնա, այսինչ տեղը, ինքը հոն պիտի ըլլայ։ Բայց Տէրը գործածեց այդ պահակը, որ ինծի ըսաւ որ գիտես, ճիշդ հիմա հոստեղէն անցաւ եւ ինծի ըսաւ որ թող գայ ինքը հոն, ես իրեն պիտի տեսնուիմ իրեն հետ։ Տէրը զարմանալիօրէն մեր քայլերը կ'առաջնորդէ։ Այո, նիւթեր ունինք, այո, դժուարութիւններու մէջ ենք, այո, ծանր բեռեր կը կրենք, ես ալ ունիմ այդպէս, Տէրոջը կը բերեմ, Տէրոջը կը բերեմ։ Երբ որ Արուս մօրքուրիս հետ կը խօսէի հոստեղէն FaceTime-ով, ըսի, նայիր Արուս մօրքուր, ինքը անկողինի մէջն էր, հիւանդանոցի անկողին, ըսի որ նայիր, լեռները նայիր, Տէրոջը հրաշագործները դիտէ, եւ այնչափ ուրախութիւնով կը դիտէր, եւ սկսանք ըսել, աչքերս դէպի լեռները պիտի վերցնեմ, ուրկէ իմ օգնութիւնս պիտի գայ։ Իմ օգնութիւնս Տէրոջմէն է, որ երկինքը ու երկիրը ստեղծեց։ Այո, շատ անգամ կը մոռնանք, որ Տէրը մեզի հետ է։ Յիշենք այսօր Էմմանուէլ, Աստուած մեզի հետ։ Ամէն վայրկեան մեր քայլերը ինքը կ'առաջնորդէ, եւ այսօր մեր նիւթերը տանինք իրեն։ Մեր նիւթերը դնենք իր ոտքերուն քով, եւ մեծ Աստուած, իրեն համար դժուարին բան մը չկայ։ Մատթէոս կ'ըսէ 19:26, դժուարին բան մը կա՞յ Աստծոյ համար, չկայ։ So կը խնդրենք իրմէ, եւ երբ որ մեր աղօթքները կը լսէ, գիտենք որ պիտի պատասխանէ մեր աղօթքները իր զարմանալիօրէն։ Այսօր վստահինք իրեն, այսօր լման յանձնուինք իրեն եւ Տէրոջը տանք մեր բոլոր նիւթերը։ Եւ այսօր կ'աղօթեմ, որ ճիշդ ձեր տեղին մէջ, ես հոս իմ աղօթքներս Տէրոջը կը տանիմ, դուք ալ հոն ձեր աղօթքները, եւ Տէրոջը տանինք, մեծ Աստուած է ինքը, մեր օգնութիւնը իրմէ է։ Այո, մենք մարդոց կը նայինք, երբեմն կը խորհինք, որ մարդիկ պիտի ընեն ինչ որ խոստացան, երբեմն եւ շատ անհոգ վիճակ մը կը տեսնենք մարդոց մէջ, որ քեզի խօսք կու տան, բան մը պիտի ընեն, եւ վերջը ինծի դարձեր է կ'ըսէ, անունդ ի՞նչ էր, օ, կէս ժամ վերջ կամ մէկ ժամ վերջ, ես խորհեցայ, որ ինքը այդ թեքսը ղրկեց, եւ իրեն համար բան մը չէ, քանի որ կ'ըսէ, որ աւելի լաւ է մեր յոյսը Աստուծոյ վրայ դնենք։ Այո, բժիշկներու կ'երթանք, այո, տարբեր անձերու կ'երթանք օգնութեան համար, բայց մեր օգնութիւնը Տէրոջմէն է, որ երկինքը ու երկիրը ստեղծեց։ Այնչափ գեղեցիկ տեղ մըն է, ըսի որ այսօր կ'ուզեմ որ տեսնէք այս գեղեցիկ տեղը եւ լեռները, որ այնչափ ետեւ ետեւի լեռները, երէկ գիշեր մանաւանդ կամ կէսօրէն վերջը, երբ որ արեւը մարը կը մտնէր, շատ, շատ ուրախութիւն էր ինծի համար դիտել ատիկա։ Եւ այսօր, այո, գիտեմ որ Լիբանանի մէջ լեռներ ունիք դուք, Ժակլին եւ Սոնա քոյր, Զաւէն եղբայր, եւ Քալիֆորնիայի մէջ ունիք, այո, Սոնա, որ հոնտեղէն կը դիտես, լեռներ ունիք։ Գիտեմ որ Հայաստանի մէջ, Երեւանի այդ գեղեցիկ Արարատ լեռը, որ ինծի շատ ուրախութիւն է, բայց ես տեղ մը կ'ապրիմ Լուիզիանա, որ հեչ լեռ չունի, Անոր համար փառք կու տամ Տէրոջը այս առիթին համար։ Տէրը օրհնէ ձեզ այսօր։